Likeñge li mis li ta bé i mbok. Di nla kobol likeñge li mis ni kal le hala wee li yi boñ jam li li mbôña i mbamba, li mbat bé ngim bitek. Hala wee mut likeñge a nhel bé, ndi hala a ta bé maliga inyule mbombog a nigil, ndi ba sayap nye. Jon likeñge li jis li ta bé yak mbombog. Di nla kobol li ta bé ni kal le wee mbén i nsôñga i boñ ngim jam. Di nla kobol i buk ini le mbok ni kal le i nlôl i buk ini le bok, hala wee kôle, wee litééda loñge, hala wee liôr mahoñol loñge liôrôk. Mbok i yé jimb li bambombok. Mbok i yé ngéda mbok kôba ni kwañ. Mbok i yé loñ, mbok Basaa, mbok Bati, mbok Bati i ke bisu. Mbok i yé mbañ, mbok i yé miñañ, yigil, matunga, likol masangô, minsongi, base, matibla, nson i ke bisu. Mbombok a bi kôs ndômbôl libai, hala a yé lôk kôba. Di nla kobol i buk ini le libai ni kal le hala a yé ti bôt. Di nla ki kobol i buk ini le libai ni kal le hala a yé woo mut a mbép we. Libai li mbok a yé tel i nsôk i mbombok. Libai li mbok hala a yé mam mbombok a mboñ i mbamba, a nsolop bé, hala a yé yom i maliga. Mbombok nyen a nkan mbérge, mbombok nyen a mpôdôs loñ yé ni maloñ ma kôdi. Ibale bo u ta bé mbombok, u boñ bañ nson u mbombok. Ibale bo u ta bé nhuum, u boñ bañ nson u nhuum. Ibale bo u ta bé ngéngé, u boñ bañ nson u ngéngé. Ibale bo u ta bé kôkôa, u boñ bañ nson u kôkôa i ke bisu. Jon u nok le mimañ ni mimañ mi nlôgna bé. Hala wee mbok i nyubda ibale bo mut a nsal nson u ta bé wéé. I yom man mee a nlama boñ hiki kel yon ba nsébél le mbok. Inyu hala nyen u nok le mbok di noode moo. U nogok ki le ba nol bé mbok. Hala wee i mbok mee hiki mut a gwéé i yé tel. Jon hiki mut a nlama ba maséé ni tel yéé. Hiki mut a nlama ba a nlama ba maséé i nyôs nyuu i nson a nsal noñnaga ni tel yéé tiga le lép u kee nkoda. Tole nlôm yé man a yé mak. Mbombok a yé mut a meya, a mbok mam ma le ma kee loñge. I mam ma, ma yé hop, malok, biyisne, bijek, disi, mbot, nteba. mbén, môô liôba, base, mahôla, mahol i ke bisu, le litén li mee li yin bañ. U nla bé tjél tel mbombog ibale u nla bok jam i ti, wee u nkaa mbog. U gwé kunde i pot mbog i pééna biyi. Kii i nhôbôs mbog? Kii i nhôbôs ane? Mbombog a yé mut Hilôlômbi a nsébél, yak we u nôgda le. I jam u nla boñ jo. Bañ wee yom u ôô i nyila ndémbél jam. Bañ iloo laa njee a bi ôô yo a bana mane iba i mbe nwii ba mpohol mut le nyen a nla yi boñ jam a noñok bambombok a hémlege bo a jihak bo u gwal man u noñ nyuu noñ nyuu i ta bé pes yada mbombok a nlama bok mam ma len mbok i yé makwo ma ngii mbok i kwok mbok i nyorak nkaa mbok a gwé libay li mbok le a nkal mbérge a ntoñol manoñ hala wee mingañ mbok bisu i mbok i yé kila matjél ngéda u nléba mut le a nséd ôô nyen u njubus i yigil kiñe i kil tañ samnik mandôngôl ma njañ kôri i bé pééna i nwel a nla om bôt i njok inyu le nkana a bé héya kiñe ibale bo nson wé u nlémél bé nkana mbombok a nkek yom u lama tééda yo ini le i mbok hiki mut a gwé wé nson masora ni nu a nkil hikokok.